Evet, Nautilus Korg Kronos karşılaştırmasından, kıyaslamasından sonra şimdi de Volkiset Nautilus üzerinde bir ufak bir size göstereceğim hangi sesler var, neler var diye. Ortalama hepimizin kullandığı ve kullanması gereken sesler. Orkestrasyon, bas ve akor kullanan müzisyenlerin bas orkestrasyon olarak kullanacağı sesler olmasının yanı sıra işte Balkan, Orta Doğu, Türk sesleri var. Bunun dışında Batı sesleri var. Şöyle bir hemen sunayım ben. Ben böyle orkestrasyon seslerinin arasına direkt işte keman gibi, gitar gibi, akordeon gibi sesler de direkt koydum. Hemen ulaşılabilir olsun diye. Şöyle devam edelim.
Bu sesleri yaparken klavyenin batı kısmına zarar vermedim. Yani piyanolar, kendi bas gitarları, kendi bütün batı sesleri, bütün global seslerini ellemeden genellikle user'a yüklenmeye çalıştım. Birçok sette fabrika seslerini bozarak yapılan sesler var. Ve çok önemli bir husus söyleyeceğim. Mesela bir tane Balkan seti alıyorsunuz ya da Türk işi bir set alıyorsunuz. Doğu seti de olabilir. Volüm %100'müşçesine %25'teyken sonuna kadar yüksek bir ses geliyor ve cızırtılı yüksek bir ses geliyor. Benimkiler gördüğünüz gibi orgun batıları da olsa, benim yaptıklarım da olsa eşit. Bir de tekrardan yeniden bunu söylemekte fayda buluyorum. Korg, Kronos, Nautilus kullananlar, hızlı transpoze Nautilus'ta var ama Kronos'ta yok. Hızlı koma her ikisinde de yok. Sesleri tek tek kaydetmeniz gerekiyor. M3'te de böyle. Cross 2'de de böyle. Bunları tek tek yazmanız gerekiyor. Triton'da da böyle. Yani şu an için Triton desteği yok. İleride olur mu bilemem. Bu Modut'un koma cihazını bu şekilde Hadi Zodiac kattık ekstradan. Komayı kaldırabiliyorsunuz. Reset yapabilirsiniz. Direkt böyle resete bastık, kaldırdık. Buralara kaydedebilirsin. MIDI. Şöyle M1'e basılı tuttum. R1 dedi. İşte Fa Zodiac ekledik ona. M2 dedik. Şöyle göstereyim. M1. M2. Küçük bir cihaz. MIDI girişinden MIDI girişinden komutları gönderiyor. Bir tarafı USB kablo, birisi 5000 MIDI. Bir tarafı Type-C, telefon şarjı gibi. Bir tarafı da bildiğimiz USB kablosu. O da enerjisini alıyor USB girişinden. Buradan anlık olarak transpozeler, oktavlar yapabiliyorsunuz. Oktav diyorum, transpoze ve komayı yapabiliyorsunuz. Buraya basalım. Yaylıları tekrar şöyle bir gezelim.